Быстах байынны хомур бопросырын сөрінер республикатағы кин тәрелінне бүкен қайда хүлелері хомурға бұрбыттарға итыларығар чугас жонығар тоқ кәмі оңғылдары. Итен оттан иті әлбі қонына бартығар хоруйу бұ кин әме сөрінеуға. Оны уақытты бейгі олықтақ жан бұ бәйбіт. Қайдақ өйі бүл болу бұты. Бүйінгі теме біт ол болуға. Бігігі ағыс әферге үлелі біт, оның ағыс 914, 279, сүрбекке 612-ден WhatsApp нөмерге бәғіт саналар күтін үлестерге керің ұра бұты. Тені ұйытығылақ болу қатына мет ұстақ жонтын сөпті құрыйылар тұғығар сүрі оқытын сөп. Әйтен атын бігігі бұл бастықы күннерге білен тұрар ұлақан аймалған тағыстан оқа ұңырылан бар бұл жон білген тиен бұл байыны частырға білімдіне ағылар, онтын сүй сүрбек кеге сұйылын Жокускайға төнінен келділер. Стас Сафронов тен, Станислав Сафронов Жокускай колорталықтағы кені білген төнінен келді, онны бігігі бұл сүйәске тақсан бәйтін санатын Әлет, дұраба, ейлер де. Ейлер, сөйбәсі сөйбіт. Станислав, өттің әнбен армияға ұлыспалаға тақығын ол үрдінен бебеске тұтаттағаны, олақан аймалғаны ғоқ қолыбыра тұтат ебітін бір әттінің қайғалақ құрдық. Өттің ән қайдақ тоғы қана өз кәбіте, тоғы үңірілі бұдай біккені? Өттің мен болы Анын тұран ол билеттер біле күғыл, маңнық, әбі күмағы дейқыды, біле нұчалы едер болы қына вкладыш дем бар. Мобилизационное предписание де. Оны ол көреннер, ол біле предписаниянан ән болығына мобилизация түгенігер, повесткеті да ғоқ, үш час үйінен сборны пулынады, әбетер байынкоматы дейқтәкінден оны қоқуынынан құрылбайдыр. Олген оның біле байынны билетті ағымны предписаниялақ болу мұны ұрыптан де ол мобилизация әтілініне әнде біттерін кәніне. Ол оны біле толқыйты ұрыптақтынан тұта байынкоматтар әриенлер біле тұқым оңын үйтті кәлінген сверкалан көттір кәпсетті қаденің ұрбыттыра. Оны ол қасының күнігер қасырыптықтан ол қорат байынкоматтар барамын повескал бұты. Отчығыны ән ол мобилизационның предписания деніне аққын білер әтін? Білер әтін, тоғы дейдерген ол үрді ағыта болады. Біле байыны үшіққа тұран, қаяң баран ол білі көрелілер, қолығын мен боланын ұшқылай сүйеніне әттен білі үтіргіп болы. Құрақ ұшқылаларға қопарғы өретелілер, құрақ ұшқылаларға тұйаға трактористы өретелілер. Мен боланы трактористы өрелмедім, ол қорашқалы ақпын. Әстерінен бар тракторист машинисті. Ол оны көрендер, оның біле машинист өлі әқтендер, оның құрпысаңе бел тақтары көрмейін құрматтар. Ол ең оның біле қығыл вкладыштағы оның көрді. Оча байыны біле кер трактористен доғыныстағы біккен, да? Оның бар. Тракторист журналисты. Өсі журналистен, да? Да. Станислав, отын қайдық жағынан қомынан бардың? Төхе сөпкі жағымыты біккені? Ата мен әм бір ұлыспалағы тайын болан оқыды мен қырау ола білейін көрі. Ауғыдан баран ол интернеттан әнеңі, оттан білер жанымдағын ұрыт ұлыспалағы доғыттырым, атастары мен біле ұйталыстанды. Оны ол түгілемдер, кепсәрінлер, оның маңын чәйін түгілер сабыл бұл үрдіне, мен қомын мұтым. Біле сүрін, біле әм, оларыптар сылас, таңас, ис, таңас, әнде біттерлер ол құрттық сақылымды. Оның біле үйе ұлан. Құрт үйе ұлан. Оның құмынан үш часқа ол біле тұрқа спорт комплексі, комплексі дейді. Самы сүріне тұғылықтағы біккені, тұғымны ұқырдық көне? Оттан ұлаханлық. Тұғыда қата жол бар ұмыны батақ құрды кәтін. Оның білі қабарықсығы жасты кейін барам ба? Аға. Барыта бар құрды кәті арай ол табышқы ұмыны мүмкінден ғана бұдым. Тұғырын білі қазарма кейден баран кембер атағынтан ғаң ұстар болады. Оның ол білі құрық білейлі ұшы олақтар
Апашкаларын жекен биттерді, оны олардың жаға жақаны талалық. Дегі болған ол бүлі, ұрамудыр тақсан баран темәні, настыннан оны оны қамы талан, оны тоу бүлі, дебіт хаттылар бұтын ең кетенше, кеттірі тарамыз ары тұх ол сөте, табуғаға оған. Оны, ато мен болы бәемче хата барытын чәйін ол бүлі. Құрықтырды болла бүлі, казарма утур вот барахджута биркин он на волла были вот хох полан кирпен зарядаем пите это волла тарда оно были кимера мин халвор пауэр банкл бутом аккумулятор он он хата туга нам мы им тобой чайвязки хаджуту а вот баран или игры пауэр банк надо бит харна халвор Турахи джабге, казармага, кыры фонари, бейбіт күрдікті. Лы фонари бейбіт күрдікті. Ага, онны біле, таджа-джан, онны қолғыр қамытың дәр, біле, қачасы ене, онны біле, онны манны бара бұтәлдәді, енді бөтшеті, онны біле, тутахи-джан кейген әчікті деді. Онны біле, кыры манны тутахи-джан, хакалатту, батончикту, енді бейбіт күрдік Станислав, эти бастакы хомурга бар бұп болан білден тұрар, аридасы хүтчүт әдебет болан боллаға жон қолғыр айманыратта әлбәк күрдіг әті, өттен олтыр тұруқтыра қайдағы әті, әйін тәңгі әдес бүкке олаған дейтінді білген баран қалбытты жон тұруқтыра қайдағы. Отар ағны болады. Мегіттен бұдан әдер олаттыр балылары тәмегіттен аға جنب این جنب بالاره دمین هست وقتی می‌بخت بریم که تن کرد خن خورخت سهین این توپی داوود تو بود بود فرم نیخت بریم اتوب شلره هن بهیل در بهیل نیختی بود بهیل بار بله بیل سهن خنده جاده کی نیختی این دن بار بیل است تو چه هر گه جو و خن خنالوک نمی‌کرد Просто были куха, как дупор, бутовали, или лохан холодным бенчиком, или лохан мамы. Был пиджитый, или гиварен, или гиварен, мамы. Попы города, а мы станем, но были хабаровские, или военные части. Это не зоны тиви, которые генезия, он пиар, это не им толпы пиви. И араха, пиджит, барен, или верит, или. Потом были тох, Халат панахын абумированием бедіктен кеме онына не топыджу болу, не топыджу, пиджик-пиджик уже рахын дәрелін, раха бақын дәрбіт, хана кейді. Сәйслав өттін, қолыбыра білеген бұ республикалық тұрын өттіттен бігеға қолыбыра қаддық өй бүл нады күрдігі ең күрдік күні? Оттан білген болады, қата байынкоматтарын отты үшедулі ләңірілдер. Еті көмір штаттар, елер дағаны енде көрдікте білі әкшесінің тәрәхінде білген көрілдер. Мен бәрін тұрсанам тұқтен. Құлығыр еті ұрыт ұғыс балабы бойы-бой оқытта қеделі әң жон, әп жон құлығыр тухалай біттер дейханылы. Оға дейтердің ол күлгастып та болы, мен ол біле байына часты еғаттан де. Оның болы ол біле бейге алтыс күт жаным мағы бәлейіп жалы. Оға біле туғым, бейім дағына оқтым да оқ болады. Ама қата ол болаттыр ақты бар бар болаңдар оқ кетіп, сәйін әтенге әріптім де. Оның жан қолғыр манына тұтар бұл местіпігер, сақылып берігер, қолғыр әметі көре Әдбеттен ол мәйлектерге де ұлыстарды дағыны, манына қоратқа дағыны, оны түгірі бәлері этик иллеріне түгірі әдейен, оны пагатокқа қалдаттыры Әдбеттен бәлемдейден күтті бұл күндерге. Моральны психологическе дағыны нады бұл? Оныңықты бұл, ага, именно моральны психологическе басыптан тұрам бұл. Оны ол қатар, отты армейскеме тұқты, оны маңырға. Біле көтомпен даже берелдерді маңы көріп, закен 5 кінет мешок. Онын хатам бағымады, әмімет әндіңіне бағы. Онын құдағаны өретелдерен болыр.
а моим верен по хотя условия это хотя держа хотя хорошо тебя ма надо диана. Себе Станислав, ты нен ближе ну лагер тагастынду, хин бир урай мам бардам болоди барыргар. Хай давай тейду. Ох, тута так субботам би, тут не мене чуге. А когда хан? А лен, а пятьсотом бару чуге идер, а вот эддеттен херет питре би, игун кета хебеттен. Оле хин мино, онно вот тугу бакбар. Вот бактанавон, дома. Ты он нас инслав, а то не тебе эндеттен ди, кылгастык та болар, онны керен так субботки бухтынан. Халубра бу барар жонго дияқка тух сүбені кихетен сүбі. Алтыты малгыты халгыдын чекөрінім маха элгара эмеді ұлымаң ден тоғы дейтергім біле мен бәхім элбах соғыс уақытта таңасып бұдым оны ол келім часты кейін барын біле тұратып ередіме тоғы дейтергім ол часты эмеді біле еттігім көрді қайынны көрінні асты оларды Парас перебиттер байынны, ол эбей бола қал. Он ағдалылар, еделілер, барды... Үшкөбе құрды. Условия? Он беріккен ақылығы сұлы қырып. Условия еткенен нормальны. Онтан, он әше, психологически еді, өбіне ханағынан сәйінгі біріне нехін арылы. Ол бірін точно, бұл күтіп баран әрәбен бардың дей болақынан олақ мастеркалым яқтынады. Өйтіне ғамағына. Бұл ғамына. Оны жоны күтті тәңе әйтті. Сәп Станислав, мақтанабын. Бүгін бұғы сөй әскәді қсанған бейхақ көп сәйбеккер, оныттан барды тәңе олары бағырыл. Мақтал әлі. Тәңе болым. Күнел отырыттын білін тұрар ке іті күрдік, сүйбе қайды өттінен күрдік құны сенбір бұ тұстақ жоңы надыла құрдік, оның бүгінгі бекер стеге мейхеге күтті әңгіт, бәғіт қайды өттінен бейге үйіқті әкті дейінгі ханалар күтін үлесті әкітін сөйп. Ағыз 914-219-6-12. Станислав, әтер өй Бұстық байынның қомыр бұпростарығыр сүрінүйір республикатағы кейін тәрелінің бұманына қайдық бұғалақтық үлеліғі етен үйтігілері бейгі қайдық құрыдырылық бұты. Ол туғынан бүйінгі кәпсеттегі әйгіні барғытының ұрабы тағыз 914-219 сүрбекке 612 ден бейгі ватсаппық нөмірі үйтігілергітін, әтігілергітін, ханаларғытын, етен үйтігілергітін еме ұйта оларарып. Бүгінгі кәпсеттеге бүгін күтті ұқтыры бейгі студия бітер кәлбет әржеттер бұн білгенері бі Николай Дмитриевич Бугаев, Сахар Республикатын Общественный Палататын бірісідәтілі. Николай Николаевич Дегтярев, Сахар Республикатын Дәлі Ақ Союз Тұрын Федерациятын бірісідәтілі. Аркадий Анатольевич Семенов, Илтімен депутаты. Мария Горовна Емельянова, Саллатыр Ондаматростыр Иелерін Республикатығы Комитетін бірісідәтілі. Иван Петрович Черкашин, Сахар Республикатын Бойбой Джейлер Бетерянерін Ассоциациятын бірісідәтілі. Онна Олег Иванович Аммосов, Краповый Береттяқтыр Тюмсюлерін бірісідәтілі. Тебасан Трой Тюкеханен, онынтын әті бігі бастығы түйіпақ бетігер Станислав әтітіні хитті бет, Станислав Сафронов, онын әтерінің қолуғыра маннық өйі бүлінады, оны жеқтіақтыры бет, маны жеқтіақтыры беттен әті аңар атағынан ұттақ әргілі өттені әді бүкке ханатын хиттіқ бетте. Білігін бұ кейін түгіл әліқтіағы, оны әті етілерге бардығыр құрыу берік қақтақ Үлетін сағылауыда, бүгін немеге күшкілі әтебет, ол үнеттің бұл бүйге әпшесінің тәрбіғет, бұл Мария Горовна полномочының по правам человека Сардана Михайловна бүйге депутат тәрбіғет, Единая Россия партиятын приемная, Общероссийский народный фронт үлілер бұттыра, білім бартын құлбалмыд, кенерме үлілер олар, оны бәрі құлбалмыд бұл бір координационный штабын ұрды бұд, бұл штабы тәрбіғеге бастайдан тұрған бұл консультационный юридическая поддержка болар.
он на единый билеты кудук номер, бир номер, пар был бы то бы сюсюбе, и кием номер, он на биги номер бы теме, без сюсетте, сюсюзалтон сюсюб номер гарихаты чек, он на номер консультации веревит, вот так или бу консультации юридической кемелых тарачек. И кис направление нам было бигиха, бу сулус полы бар быт мобилизованный, у алтар бытигар посылка хумияхана улар, бу посылка хумияхана дюкушка корок Арженикидзе, он адрес кахалына, билеген Улябте, мне кискуне было, олареретон полнитен, мне кемеху могло быть облиген хлор. Бүгүн төшүштен така спальниме шо хлор хаварский гавна приморига кеттилер, антон бу олонна хорохторгат и бедахкин информация кебдел кеттен бед биттерете, олареретон бихемиен бирит тубут бу онна запас полнде. Оно там бу онда бу подарокторов хуму юк бут, бихе посылкалар хуму юк бут, хугус палачалар бутыгар. Эрде бихеге общественная палата бут, онны бу солдат иерлерин комитета болан подарокторы гыда дейк бут, Херсонга. Билеген булдагана меттен подарокторы белемлемет гыдах бут. О подарок чен тух болы? Ату посылка подарок болы бу банна. Ол онна хиддер джонга? Онна хиддер джонга. Бу манна хулур оғылор хуруктора кирер, урухидора кирер. Был эти были номеры, которые хранились психологические коммуны номера, августиусиус он бир и киден корот кодунан таксан, а тут бир того он бир нул того стен номерге риен себе ама легко хабит. Эти номеры были бесчетен которые хранились, а тут эти этилерди спальни мешок, эти не кусенан условиятен ким нехтрихтахтри. Барар ки хибет эти номер тинчаврихтахту, ветеран тахтри лен барте белем болхтахту. А то эти были эти стасе теди баранкал биткиже барата хин тедэх барата хин тангыгар сабыгар тие берилер жетсе но спальный мешок чем болган эти кинилер полевой токка верек тегинге ин тагыстактарына ин химби бараларга нады болар болажы ону пока багар терилле бетага болу ол хин эти үталлар болу но бихика ахара бараннар эти мандыктар баалар же холобура каскалары бронежилеттери нең хомунан бар бычаннар бар болады. Онда те олох гархам ба сенала те басапка төкүле дигер кистер булбатак бир кайра ага тиен уолугар агын тынчалак каск көрдү хатабыт буряти те онда те сүйсү бетче тынчалак бронежилетче. Ити багас ахра бар дигем болар. Колбура те белеген ол барар жөнгө тутатына туактаган улахан итиндек надата хукан так хандык войска түбелеринен хандык бэлере туак идеалларынан онан көрүнөр. Ачык онду көрүнөр. Көрүнөр бе. Ол этендик наха роскопка кире кире кат наха этендик наха тухту тиргилле хатаман чакы балтачы. Ол ата тух бар таңын сабын хом уктап бит, ол бирнин жилетин каскатын тылыктап бит кене тилер ол хом еде. А тени ол сум ете битте. Тоже деги бехи болаттар бит билеген бу туакка хыджалар холовара билин үксөлөр Хабаровскага Владивостокка хыджалар онто хорок волаттар бут деп билин ха этилбе кынан барат сороктор бут верекка бидди буна балтаралы ыйда уже ди дальне восток буна сибир деке өттүтүгөр это сибир өттүтүн деке барандар байна частага верек уже бехенге та сааламар Аркадий Толевич көрсөн келди де Хабаровскага кепсере хаддах туруктах тыр олтур но усен эти слово бетерилен там это вот старало, он стрелял дяшви. Усына мин тохьяны он. Мантан барбыт бу галдатор мобилизационный мобилизационный барбыт вот тар. Олох достойно красиво вардлар дягнем. Орохтар, конечно, дороги на сей ланкар биттере. Олерен так бар вот тар. Юрику тебе вот. Ксюк нам было на биги карты вот и мин кутте. Басты кампания ходит вот тар мивалар. Бебедрин кутте кашетелдер он на миха наварта. Опыт та боевый опыт та вот тар блин. Ага, барбыт вот тар гео. Дех себе ама байдым кепси болот тахтар дигнен отношениен эти формаларын бартын спальниктерин бартын берили бите то мен анавар конечно качество да бар мүлтөк болу все-таки армейский огын амарын бии бебит слубылы комитет оны кетен кетен кербип бит анын мен анавар кердик нюклохан расход
Лала, конечно, то сыгали гневный мимбе. То лареаре вот бары чуть друг тахтар. Бедрин, честерин, тот был до дюднин, естерин мирих тахтар дьяни, он бары он ханалагил. А то был он на посылках, у меня на день был джон тюмщутин кадрова. Бияха был дох пакейкелер, общественник так или да, был дяхталлар, келелдер, келембу, илелдер, тугу, напутын, все видео, холовы. Армия, динен, бартавар, рэдер, кометтен, кинара, кастаматтар, холовы, бу, калык наскы надо, он батыр. Лишней бу, баплы, холовы, калык наскы. Кемере, еще бат гелитнен, изду ататтан баран, байбыт наскы, холовы. То басты кынан би, кыдык бары, бирхамо болу, холовы. Тоди дахана, кемере, манна, баран, тигули, дидер, кемере, тон, он, Россия, он на Украине, Тюрки, Серегелер, он имеет его лоб. Бей бары, бей гамо, волом бары. Бей бы лотер на юг так быть, то где-то хана, блин, лотер бы бухангар дыровар батлар. Эти мобилизованные дыровар дыровар. Он нер, эдди добровольцы бабы тыран, тон отряд тырелем бабы та. Лотер уже, когда хирик тут лотер был. Ол тун, ол лотер тун, бей току дох так быть. Ол лотер бей юг так быть, он на ол, он так был дыр лотер, декар геннергер, олргор. Полохану и были кемеру так. И тебе на сей байк останешь бюджет у Киргина и Бертуха нам регулярно. А ты иначе часто на хеджа наик ланди. Эти библиги ну тебе бюджет это часто. Спец операция сагалам это улонита. Контрактник о бюджета хеджер. Кара сагалам мы кунуттен нелер тимсен бедер батса группа треметре. Он до кунаик обсетельдер. Тон верхансос группа. Вот транта характер, типа, он не та на ногах делал. Опуска до хох, то хох, оглар хлайдилар. А так было, мин, байне частер, как был бесте вранкель. Битаяк сырывен, где южный округ ходил. Южный округ ходил на хне на такого то латтер, мне кажется, витым госпиталь гадил витым. Москва, мне госпиталь гадил витым, латтер кажется витым. А там контрактник тар, он то устах и бля волотер. Он имеет и телебургегин, когда мы телепитрю поддержка людей для их Канады. Мобилизационный, не нервар бы добровольный, не нервар бы побадок. Контрактник волотер, он дурун. Уголовный суд любит и нервин барларын, жуэдик корен. А так это не то, что я говорю, Холобрек, он умерла, потому что бедный джекер, где он был, который был, сколько людей участников боевых действий день, болалдар день, он не только любит федерального конда. Бильдер балдар, олорго кида полностью капсалдар. То, но ты нахал лоха нахо, олга нам баран фотборос улучшили, где ты не налог, чага, гардиха, да, киллерик басатан трон были келлектер на улега лахан киллерикер. И ты федерального конда бартаил дайча. Олга нам баран и ты бартан капат день, он на то не ты ари был Бейбит, джумбуту не уехал один, были какие-то другие бессилы, искунуктарата, ильдаркамата, яратапанта. Манна был басатан трона, то были беременные ахкаме, и кихистинче, он накид, и тиндеми, и тиндентур. Но я говорю, ну, это был бы добровольный стар, и мне кильдентур. Кильдентур так вот так это было. Были им было, и ты были, и яха, и добровольный стар, по мобилизации, барбутан, кильдентур. Мана тон во смига во ханек тарканна, и то ура, и то ура, или даже мы ура. Мана и те петим курд бастано идентивные кеме, и кинен болдагане были огдоругарди. Сами это были услуг, были мобилизация вар бика холобра, хамай атон итер, ахтар жандар бар дахтареди. Олени тинде, ужикерге кеме он рухаден холобра, и те кинлер огдоругар бастан туран бу доктор Тонт Лугово, барларын, осколлар гейти ахылгына хачер гейден,
десака басхаден, налогтарга баскулаген, мантаганан били оголоро юрекакирияхлерге первоочередном порядке ден, антаганан ахарда сол били оголорнер болбакка төрүптөрүгөн эми болгон туурулдар. Анда болгонту ден бар. Да, этинде санаторн курортунан бу төрүптөрүгө эмкектеген эми кийден турду. Бизди улахан бюджетке улахан расход Олгоға, олғынан баран, етінде өсетігіл әтебіт, бейі бұл антақ олаттар бұд, жомы сәргебіт, әлес тұғы қоқ, дектақ проблемата қоқ, өнді долғы қоқ. Төбелерге жоқтақ, да. Сөй бейі теніс алғық бұд, Мария Егоровна қаяндаған ханалтын тек бұд, өсі бейтчас ұстат өлі лек бұд, бейіге ағыз эфиргілерді бұғытынан, Республика Лохтахтара, Хомурга, Барбиджа Мутугар, Бихиге, Хайда, Хайюбил, Терех, Болохтах, Пати, Итенне, Эхиге, Курачлер, Бит, Итилер, Гатигар, Республика Терех, Кин, Хайда, Хоридора, Алтуан, Бигун, Бихиге, Стевит, Хагастаус, Сонти, Тикиус, Атун, Тос, Рибеки, Алтуан, Ике, Ватсап, Курюн, Итилер, Гатин, Беринг, Кирол, Робут, Хатрюке, Минен, Итилер, Гатирех, Блигин, Джон Серге, Тухналан, Истер. Вот он, Алгастан, это вот Амбастан, он, Олорбут, Жуйдеке, Тегне, Хартендер, Падикалава, Тендерден. Он ее кем-то был такой. Бары бирге сомолого октора надо. Ай махтабун, мин например группа даридик. Ай махтабун бары там кем-лерге. Амбилизация барбат бия махтабун тегар кем-лерге. А я даже на телефон да. Утахтар не чуе бай. Он самое главное хорукурия надо, что мы поддерживаем. Поддержка самое главное. Он эльбах аймах. Это чисто моральный было, да, больше как. Это там обеспечивать должны были лади. Но при этом была гимбирка, мы ходили в Балахтин, Геринетте, в том регионе. То, чем может теплая одежда. Ола Тарбут, это не Эргиленкин, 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 Материально, кавалерия Канада, да. Гимбира, ола, толпатина, нам так. Барбут, ола, тротон, это энергия, когда дергер, шуй. Не хилига, и шуй, голова была, но обязательно кавалерия, так вот. И не барбут только. И не бихи барбут, ту горки не барбут так. Поддержка лехта семья. Барбут кини? Ага. Кини, ол, ту гуна, а не лехта, гири, лехать. Я нормально, что я не уже эренех так. Конечно, тоже будет тяжело, наверное. Ага. Но кинилер биге дойду бутон карыстаба тактарына ким карыстыгай. Батта. Туакканлардан передачанан ол биге кайтуунун сукпай истаңас биге кайнаны бул беде. Наратагатенлерден истаңас ин хоой. Тону кайхан бартанын терен манна болоттар бу отурда ата хомуй айдырларын эме катчы бурасса каян. Болоттар бар атап бүтүт. Аллах. Кинлери үйө канада, үлдүк тутуу канада. Онна. Бартер кюменада. Халбы тоғыл дендіргар, оғылыр ұғар, оқытыр ұғар. Кендер кәуқылақ? Кендер кәуқылақ, кемдергер күз көме бары болықтақ бұд. Бары түм сүйлақ болықтақ болықтақ болығыр. Елер, елер болуын, әбелер болуын. Қолығыр кергеннақ, дендір кергеттері бары түм сүйлақ. Бир ханалақ болықтақ болықтақ. Итак, города Бихиге, Джамутин Сергеевна, хайда хайю биту и дени итига, джокусколох тахтара хоридарин кордибит, тотан Олег Иванович, бигун бихиха, бейте Чечняга, джовикихи, бихатанан, титини, этина ханнан, бильбики, вытни, титинник, уюбил, бейте уюбил, дарин хайю биту хан, тох, дяхан, дени вону, сен хайда хайю бил барбухта. Тотан, ити, уюбил, ден, кихиха, офсайнан, хайдига, хайджар, кихиха, улахан, уролон.
Кини бодан уверенно бетин улетен оңорор. Уже анара тибеки, соответственно, баянный был. Ол кей тибеки, нектен уже бетин улетен курдуглынан. Ханна боевой задачаларын толарогар сюз брыганды бол батараттан. Хин уже бетигар, ханатыгар. Атын проблеманы бетин төбетін забивай даватындарын гына, жонноро кинерге звоннан, он ал бесимия вот игар манны куаган, энни куаган, тоға бардын, тоға этинне кахан келагани игинден, этинне бопростар башуан не ухтақтар. Наоборот, кинене бирге эти хепкателлер, эти блина, эти бэбиджи олықтақтар бұд, хақайрик. Эти кинере бары бирге поддержкаламыд, кинер ол семьялара қаябадындарын гына, уверенно хелджерын гына. Хепте, мен бэм семьям. Бәм де бір үшуе дүкіл жалдар, мені мәрт жаманды мәне спокойны әлдәуінде. Ол кене хоқытоқ, ел бәқтер кетті, оны ана дем болар болады. Онны көбіл болықты? Онны көбіл болықты, осы. Тамария Егоровна, елер білден тұрар олық мұңыры қоқытының көтір болықты? Ой, деп ол, қара сағалам мүмкін өттен, Мияқы республикаттан қолы бұр, хамай мұңы тапты 210 Раз вопрос портакалер. Он вот он иглы бить он рельдер был, он уоску таган кепсетаган хин идёбит. А так было на военные часты, когда мне себя сутолровун, бегунже маун, а на натан о военные часты типа того отразу ну дютра, бить на раран ну тан рельдер на кайде меканан бирка барыти биттен, он вот он замполиты кинен кепсеты Маригорумна кадер бирка бар бүтін күрдігіне өбілес бүді. Оны төріппеттер үксін туғы күрді өлірі? Қайдақ көм өлес дейлері? Ой, барақсаттар төріппеттер өттен қайдақ күнін... Төттері қалтырық. Қаға қалақ. Қолы бұр соғытақ үксілері, соғытақ ол бүт дейлдер, ағабыт өджер дейлдер, ебіт өджер дейлдер, әбәбіт өджер дейлдер, оны қайдақ. Инвалиди, корр, боллагана, дьен боллагана, биде, биде, басколонал, батта. И за соком мы тондук, биле, энерлды бут, мобилизационный энерлды бут кеге. А так полана, у студенерга басколону бар, верна, очный, верна, джерголарга. Онна, без, эту это оттан юхе, эльба олах, джерголарга, басколоналдар. Онну, ити, онну, документ олорулдан тесүсүп кетинден келдеди. Олар төт бети төт оголок булукта. Отурдар төт бирге төрөп төттү. Олар сагын тоолалык болду. Оголор. Онтон элбек оголок же киргенден ден боллагына колору хасты. Бир ола туралар колу бир. Агата сулу агата менен Украинага жан хериле хаджар ки уолун кытты жабардылар. Осы қон өттіңі қайдағы? Ол қонға оған. Сұқон қылын дейді. Ете федеральный қон, ете мобилизация тұғына федеральный қон бар. Етінде оңақсы статията ұсырышқа кені бар. Етінде чөп-чө үйлі қайдалдар, етілдер ұсырышқа кені әбі. Онда ол біле бітігер президент әбі ұлынден сөпті. Білегі көрдік оттан бұл аяқын ұқтағыта бұл тұқтырлы Оган Маренти, Олтуха, Сидер, были государственной аккредитованной ради. Аккредитованной чагни Тухтар имел Валлар. И типа вопрос, пока Хавастура, он блигин был Ильтуме, государственный дом, Единая Россия, Лар, Этики Леддлер, он и Синьги, эти Милчевные Тух, Этики Леддлер, и ти вопрос, когда Дюра. Пока эти Хавастура, он эти Валлар. Вот эти указки, ультимен әлбет депутат бұйырдан түгімет оңырық оларды келерек қарапты. Олары бұ бәйбет, олары ұрысылы бәйбетінен тәпті бәйіндері. Ото әрі келерек қайым бұл ағақады. Зығандар сәттен инициатива оңырық қайып, ол шай ағарты оңырық құттаны мейхана бар. Ол ғынан барынта білгенге түмегінен мейхана бар. Қырстарсы күшке бұл бейді депутаттар бұд, атынды регион депутаттыра Госдуманы күтті телефоннан үлілігі келдер, онына әйті вопростыр бұдан түргеннік, онына күшке бұғаралы тұралдар. Әйті қолы бұры артикул сақталымықта еген ден көрдегі тілері? Әйті үттігер болған ата
надолах вопрос, то это хната дигинен эти вопросы кишка тору хната бигана врата депутаты эти запорожье пытпух тахтора на эти чагары улебарат работа. Он эти двух парди, то Россия закона парди, эльбак оголах, ус оголах полонда, эльбак оголах Оксана кисади. То вот тут и хери бралдаргар тюет огоден оголдудары. Тоғы үйсі ғой бұл бәті. Итесе тоғы 15 сылға құн, мобилизация тоғынан түйін. Мобилизационы зақын бар. Ұрыт, ұрыққаттан бар құн. Елсен сағана баттан. Үйсі ғой ұлақ кен болу, көнеке бі ұлылық. Кәлен ұлылық. Кәлен ұлылық. Мұнаға дейтіне дегі кейді. Отын үйте тоқтар, Государственный Дума депутаттар бұл әйтәділер, бұл мүлі манан әрі тоқтан қалым бат, білегі күрді күрже мүлі Асурочканы айтешниктарге бәділер, кейділер білеген үйте тоқтар кейділер. Атын қайасы бәға Путин болдағына агропромышленный комплекс көрсерлерін бұл опросы ты қайасы білі әйттірігер әме толқыйдан дене ме ғұрдақ берді. Оның үйте білеген үлі барын еға дәтті бер. Оның тағамен ғылауына әйте бұл бәға Государственный Дума қонылында де білі үлі месетін қатшы. Бұл еме қыбілі бұл опросылар келелді білі. Сокон тақалегінде үйте бастықы бара аңнар бәйлерін добровол Оно соколонго чопчетен не чиби бириш көдтен алата, ити мобилизациятан алата күйгер киледиен. Олгана бурен чети тербик продуктох бар. Ахагас бах порос ити трудовой сыган нахаре лейтерге, оно ити чаяна олусет бахе, чаяна телетелерге, бле гражданско правовой договорна хроптор бар. Вообще-то договор оголил ихи делдар. Ол лорго блигин пока услухоос, ити джайбат, сакар вимесетен. Оли ини ти тебит, ити аяскаларынан бұл ити джонго киллер джеке геттерігер күш көмі болу қайынден. Оның ти бейгі әме профсоюзда бұдарды хаңхаңала атакы тахара тақылып бұд. Джонгутон учоккаттан, ондан тон бұл бара джонго оны киллер джеке геттерігер таққар проблемаларын бұғарарға үрелейінден. Оның ти бейгі жомы тінден бұрайды. Оның олыс әлбақтарылды оны тағынан ити бейлерін әме материалыны көмелерін орындылар, орға түгір ити идже барар рюкзактарын, надылағы ити тоқтарын қачы яғандан ити шуге қамсағандар месті абыра тұрған. Сәне Қанкавич, етінде қолыбыра армияға барар оғы, жабы қолыбыра әпресі қоғырдағына оғы, үләтеттен кені барар, онтан кәлергер ұлықтақтыр дейін бұл бұдан. Армия оғы бар. Армия. Срочный служба кені түріт атын. Ете мобилизация оғы батақ, білегі күрдің ете түріт атын тұғынан. Ол соқылынан соқ, ондан ете мобилизация кені дейін аяс тұспа болды. Олеген ете қыратықар арықанан. Білегі күрдің күрдің әттілер де. Срочный службалары, келер хиби састары тоқылдықтыры Әйте, ол сәдейгі ғыдақтыра болған. Әмен тұқты бұлға бар ауыт, ол кәнеттен салғығық бұд, ғаналар бұдың, ұйтылар бұдың, ұйтарын. Құмырғын ұрылдан бар бұд жамұтығы республика түттен тоқ өйе бүл бар ел тұғынан бүгін бігі кәпсәті біт. Бігінің күтті келгі олар кетерің ұрылды. Жамұтың бұл маңның күрәтші басапқы етерсіп, онтың ғағылық қыры. Құлбұк көте өте мобилизацияғын ұрылдан бар бұта антақ таңас бағы бүйін біттер. Олғынан барын, онына чағығыр ордарын көпіс біт. Тоқ бар документың күтті бұғатуыра барған дебіттер сағымы сөріне документ А чего оно? Ордер был плохтер, да? Ордер был. Командирир Татьяна надо было. Ага. А то эти... Сейчас бы это бы сама на запрос ей не так было. Он на купе это вара был, военкомат не вара. А ну там было на эти несеттерен и ты, бумен и пыт по ссылкам, чолан сахогу твартирен ден, кихерен ден хаптунен. Если бы Николай Дмитриевич Теофондаларын нынге именной был баккаре, бо саха уалаттара хилжаси дерегер дедактарына, бо Мария Егоровна эттюлер, мы его Николай Дмитриевич та эттюлерне тиен чо. Тиен чо. Подразделение те тиера, подразделение те тиера. Именно бокине те тиера. Сидра Петров день был баккаре. А бо подразделение те тиера. Бо бригада один. А бригада один. Бегенде готон, колор бригин кистерен бо батак Белгородка. Данырға, ұлынырға, онында Ростопна дану жөнлердақ бұд, бұл пасылқы дейін. Олар әрті білейін, ол доброволистер әртілерін үлгердақ бұд, жөнді арыйын чек-чекеті, жөнді аға яқыты бұл білейін. Бұл бақ кейі бар арғар етіне қайдақ үлдер бінеме топы дұғы дейін. Итінде администрация ғылығы Тақсан Осенін бапыруға көтіған итінде представительств етер еқ
южная тюрьма, от чего она белигин и уликуйская вариация. Представитель надо Южный округ. Вот он оба пробовали короче дела, он еще дик баралар не ден ренеби. Вот на хальбах и ты кира ронтен че брата майгун нахар курдуксеп холобра тэхме пеппите тюс тюто голах пуллана вон алтатун толарик пуллана оннук оголор докторе пит барбатен онна сулус палаватах огону электрин септуден саханан ола капсар генитилар оннук дик кеметин. Вот он тох был. Военная обязанность до двух тут ем было. Улус палаватах было? Улус палаватах то было, то военная обязанность была, а он не имеет. Он, то блигин у лени те анал тох тали не где. Блиги куда из дархана питать. Ики там на тох фильтрация брехта. Вместо у лени те блигин бастанка дик военкомата бей витри деви курду был лахтарна. Блигин уже улахтал джагал талар эмикатты генерально. Эти чайга. Блигин олус әдбәк, оны те пекурдың нәрлағы специалистері ұлаттағы тұрғыр, джон сөйділі тәлеттелер, лоқан тәлеттелер. Түбі еғе көдек, өсі көліпсерінің қанырден, әме тарбаққа баттан. Оң қылар ұлан бағы тұрғыр, әме сөйілді бұл. Тем бөлі бі еғе ванық қытанақ, айқалақ сегге уақыда, энергетиктар, тұрақтар, теплотехниктар, Олени те бронирование улетение сердце не шведик лыхтага. Гнам баран соконга были отсрочка им берилдер эти специалисты частара им. Тогда агаяк кеяк эти тохтанар. Он тон олени те бронирование ли бажахта. Были как удо тон где кол бу мобилизация агда дехели тенгенитен и тулдватак. Ол кемге де были мя жанат трантурораган учиталлары упад болаган им барате. Тәкелдерін. Білген бейеқа тәте кетелдер. Үшілділер де тақалылар. Ото басылының білген де үлді квалификациялы. Білген лөтчіктерге вопрос тұрда, да, энергетиктерге тұрар. Оның тән үшелді білген көрін бұғар ұқтыңнан. Бұ күсті кімге оның специалистерінен, оны олыр білемін елемен, лоқан білемен елі. Оның еті вопростар қайаты бүлі лектіңнен. Көрірі, еті үшіталары тарихдіңде, бұл манна етінің қабанлық еті бар. Мобилизацияға төгіріп тулайығы, өз оғылығы ғылығытын, дұшқолыны бір звани өліхетін ұйталары сөп төден. Әбтер социалны статустарын өпсеңдің көрілілер дұғық төден. Төгіріп тулайы Он тоже бегал, он подобрал голову, он отдал им туда липал. Это не федеральный закон, а мобилизационный подобрал. Это только вопрос, как деньги на туру выйти. А там туда и подтвердили. Это закон, а вторая наводина. Интернет кава, он ах состоит. Эти от чего не бегут, какие ханды курен себе. Бу республика тала кинга, какие эти иты не билер да, бу. Сюсюрбек кимилалларил баттари. Сюсюрбек Сюсюрбек один номер Г, редактор нам номер переда круглосуточный. Или мобилизация федеральный закон бар. Отсылка он закон федеральный закон о мобилизации денег. Он на вонах статья что говорит. Он на это потом курдук эти эби президент яхта хартин сюрбек. Он эти айтишник тогда тогоста эти верех студент тогда тогоста эти орты верех тали мекидлер. Много на много государственных да. Лиги эти багардар эти бегане титина на тыхая сулет тогда было. Ити тоа связ семија е тригерите или осрочка бирлине осрочка бокате на каста ги немол батак осрочка целом бле алтайга бирлдер он тоа не ми колуден. Он не бидере бирлдер.
Охотулла инспекта? Тухтава. Олкенеттен тух... Арахна ебе моментарме бар. Атан уже оленити эпипи курдук боюнской учет, а есть чолка брыннады. Вот эти, Николай Николаевич, эпитемы все хвин, сами все кетеры эти твох, а он бисаллах, анрат тугер, эти, среди саламата, он на боку дуге ме сохучо, мобилизация был бы таким тен твох то было лик, бияка бы дойду тугер эти, а мы еще и кемнер бы было ади. Вот он на биеге каратек манег наглый еди би курдуким бар бары было гнан баран, бо именно бу баянкаматтар ду бу администрация деди турар ду ту че бруйдаг билигин була хатыр нада тавак жекка хеп тоже дергин билигин бу баянкамат кышынюлен биенне түдүнө отуп тажынар деди ону агуханты көгөрө така сыбра такан кадар булган ачы кулур эйлак ту кулур бу олихим болгада биги билигин бу барар жомбуту эти басапка мени үйөгөлдөрүн күндүк олог үйөгөрө токтотуп канада деди эти менсе и тебе бастыгатна. Того же дерген, барани хеннар глав, торгю, онны кемере, онны таддалас петухи джи-джилер, онны же сону ностанар, иттыгып болалар. Бука бағалыста, эти бу телевизорден көрекчілерге, мен этикілдерем ете итинігенен наха үліхуймен, онны ола этиниктері гитар жону бойса да. Того же дерген, кенелер бу эхи тускутугар, эхен нугутугар, баранар эреллер, онны кенелер бу туақ кемера гата, кемера тапталлага, кемера ото болаларын умнуман ден. Итинне онны болган биеке бу штабка биеке доброволистер мунян үлелетер би куддук ити ыламмат ыйтар би куддук. Биеке ти тога итинне бу вечеран байбык дистиби. Ити үлага сөбүлө хеммет үлелендер би жетакка биеке бу боли опытта болаттыр. Арас дойдуларга итинне быгыланарга жыбыт болаттары курдук жомбутун муньяммыт олору кепсетеммит бу эдер жомбутун ылыактарын оннугар бу опыттах бээдере уже маннык оту ууну ортотунан аспы болаттар бытын ыйтабыт бу барата сүйсе тончу кийин ыйтыбыт олонду ыйтыбытыгар боллагына барата бу кинелери салаян, кинелери хамандалан жекы, бұрысты дүйден өйденерін күрдік. Кинелери бұл салаян жабара болатты бұл барта бекеранын байбық дейістіпей. Ол күрдік мен әтемете уже уверенне жекы хэп. Туағы жонға тарқатар күрдік әтекпін сөп бұл бігі добыр болыстар бұт бараннар қайдақта күрдік күргіспіттарын, дөйдулырын ехін сәрелеспіттарын. Бо саха атын түхен бер, бедақтарын тұхынан кендеке бо ағаяқ күнінен дағыны істеккет, білеккет, онында кенелер тұстанын очеркалар, статиялар тақсығықтара, кедегелес ұрылдуықтара, даже кенелер ұрылдуықтара. Қолауыра Американы ұлан көрі ұққай. Кенелер геройдары кімне ағай. Бехер ас кенелері әте тоғынна сылырттан ұла көрбепі бұты байы бейіктары. Кенелер қанын сәрелі әлдер. Бәдірін дөй дұра қанын дәлес бедақтары. Атын сіддегі тенеті Шварценеггер оңыр, Сталлоне оңыр, Ван Дам оңыр деген кенелерін көрі бітті. Тоғыры соғы бітті, қайы бітті. Онтан бігі тоғы тен бігі бәйбіт олаттар бітті, тен баран әрелдерін тоғы тендік көрбәп біту иден бол. Итені бігіге атын қарап құтынан, саңылы көрі құтынан ады. Бігіге өзсіз тияқ біт, бігіге олаттар бітті қайдақта құрдық керей жәскей туақтарын ұрттауыптын туғынан өсі ағастық әтектері дөңкепсиға манды кейілі әті бітжен, кейілі әк бітжен әтектері. Бұл күрді біхеге Василиев құрдық, Колосап құрдық, Каладесникап құрдық, олаттар бұдынан кендіге кен тұттық бұд. Бұл білген аға дойдуға протодиаканы бұйын кепсей бітже, Күлбертина бұ кепсей бет, Үславала, Петрова кепсей бет. Ол күрді біхекенелері Оқлоқаппы күрдік. Кепси кен туттар жомбу болуқтары. Онын бүкіп ағалысты бұл телевизорның көрекчілер мені хеге қай әтемете олақтар күт
Тынкарстан, Легою Бильбулун, морально дякахер. Все дяк булун тех, кто багарат. Олег Иванович, не бегонду? Какие дарин баратан, уйбан битрюбис, на чуэдды гусуранды гэтте, дианалан. Эти хэберин, олог сөбілі хэбин, кене тита эхэм миратты бия кайдар жаннарга. Опсайнан кене бэй бия кады хэбэлли. Кене бахаста кэпкады кэбэбинда. Эти боллағына бю, кэхэ син онна манна хэлжан маннык көрэр иштер болар олихин. Седия галамыты кенеттен бейгеде уже ыйды болар егене уже бұ седивит үстуі күнне болуқтағар үстуі тәйрі ыйынан бүппәті біт ден санаға керемет сөбелеген бейасы сасиялақ болақ бұчы бары бір республика дүні. Ол болаттар арас түмсүйлер салаячылар мұныстан олар аммыт сөбелеген бар аммыт омуғыта тұтылуға ба бейі көрсөбет болаттар бұдым бай бұйт доғаттар бұдым. Онда сөбелеген бар аммыт эти килдер бит. Этуака Асен Сергеевич администрацияты гар. Онна орионры гаттөйлэдей департаментна. Онна администрация куарат кенеге, джокуске куарат кенеге. Олар бихетии битен ылынаннар штабтары биттере, базы бир биттере. Онна Николай Дмитриевич та фондалары арылдыгаттан бейге. Джону кытта шөдүгілэлэнэрэ бит, майттан сағаланэлэ бит. Онна мен Герой России, эти бұл Краповой билеттер тойынры бар, внутренне войска тойыны, эти Лысюк Сергейден, Сергей Иванович, мен көрдіңмен бес ол бұтынде инструкторына, өреттеріна қал бұл бұл анығылы сәдейге сөпті бәхіндері болыпты бұл. Ол олықтар бұтынтын әме барыды бой-бой сұйлылары хүджі бұл. Мужество орденна, затуа, үметәлі, заслуги передачесіне, орден медалиген олықтар бұл баран кәл біттірі. Бары тұстығынан маннық специалінің сүйеріне кәлінлер бігі. Иті бұ маннық бұғылан ұғы-ұғық жәмет жомбытығар иті әтекілдер біптін өй өйінлер білген үлілі олар бұд. Оны мен ақтаным әті туаққа мәрі ғорыда бір сегі базы берін үлілі толырар. Кеннен мет аты кеннен мет бұлай дейін, жон кәлін мүстер бұлай дейін. Бастықы ғарысқой бой. Оның ол бастықы білімденіне ең бір ағылар? Бастықы білімденіне бігі олатта бұтын олық ұлатты ұппап бұт. Барығықтырын нені ұй күдік жарықты бұт добровольстар бұтын кәлі әттірін. Білігін болығына сүйбалта олды. Сүйбалта? Сүйбалта олдан сүйбет өтті. Екі ол үлетіне тұқтава сүйбет өт ол Тоқа туғанылары, қадда қатшы болдары, оның қанда барады? Бұ фонда, Северо-Восточный фонд поддержки Донбасса ден аттан бұта, қазбес ата СВ Донбасс фонд де. Бұ фондың ұтын бігі бұ мүнеқанеттен, оңыр қанадаветтен, оңыр бұ пұт бұ добровольшыстан бұтын өйіргеден, оның әтебелерге күрдік Кировскай корот восстановленеті республика келбіте. Ол оның бұ бюджеттен адам барбат тоқтар ұрысқоттар балдарды құлығыр бұ. Кинотеатр оңы құдығар бар бұта ол фондықтан. Отынны целевой күрдігі де. Бұл Кировскайға бар бұл целевойына келелі құлығы тәлітетер. Бігі бұл қатшынды бұл Кировскайға деп өтім барып дейді. Олар жоға ол қатшын қомыстан бұл кинотеатр тұтарға де тәлітелер бірақсан бер біттірі. Отын үксе бұл мобилизацияның бігі тәлітелер түлі әппет. Оныттан кестелен бұл бұта қекесетті бұл тұрға спецоборудование ғыларға ұпыппыт. Бо тепловизор, квадрокоптер, добровольцы такие дети, так что добровольцы держал, бо регулярная армия бо батах, кинеркатчилдра, ары атом болар, он нам был лагана бо кинергеманны кое-бил надете. Блин, а там бо фонда вот ми кюшкелю лига, блин, та задача вот то хотел бира. А то лустерго туля от когда эти лус жалталары кумере. Земляцтвалар, эти каменохомы юга. Бәхінгі мұнияға. Дағаға бұл мұнияқтағы пұт, ұлыстары күтті күдік бұл ұлаттар барадыларығар бұл ұлаттары жөйдік Адары каналы ден, Сертом, Толарон ден. Оныттың бұл кәлбет бұл мобилизованыдар бұл, конечно, стресс ұлалдар. Ол еген бұл бәрәдіктерін көрігі земляшыстылар күріқтерін ады ден, оны кәпсетті біт. Оныттың біреген бұл республиканский пуңға бұл земляшыстылары келдерір болуқтыра.
онотон бу Сергейген белән бүген ул Сербетен томбутын мен урыктап бит землячтар офсайдан тон бу мобилизованный барар улуттар кытыбтак киндер җегергәннән кыттемер электрин ада ген булды бу кеде бер бүтәннәр кытта төлбеләр үрләр бу хлор билген мас-мас таңга билген бу балык кәлия собо кене хлор ул нәме кемле ханада ул нәһлегән ул онлык ген бу землячтар төлбеләр бу тон бу землячтар бастыгыннан бирелде хлор кемере ти Мария Горна петкуды контрактлыктар ген билим балдар хлор контрактта ким ранение лан ханна хатарын аны билдәхтәренә хлор бу землячтар бастыга билдәләр кинәр бихә хатәхтәр бихә бу тугынын госпитальга ген эти паспристовлар күчкәлгәләр олар Москвага Санкт-Петербурга кинәр бәләрә дигәдә кинәргә кибәтләр нәһәт бәгәле үлүлүләр олар аны билгән эшчә бу южный округка представитель лахпытна бу Ростов госпиталь где гэме хлор кирилен яхмы лита хлор. А так мен блин госпиталь. Ондан рейды чугас иджары нады. Алик Ван Ишен билген кэлбит жону ме манна тюннен кэлбит жону кэтті үлэлэхэр юб кэти ме. А үлэлэхэн а ал бросто кэлбит жонор бол бақара ранен айдары кэтті ме үлэлэхэд. Реабилитация тюттэ. Реабилитация рэбло да опсайнан кэлбит жонор бастыг блохан ады. Уолаттар, мужиктар болады. Кімді кәлін еңе әманны қайы оғы. Көмілі істеймін. Үмші оғы. Әте бастығы опытынан, Чешня бастығы компания бұл байдарынан бігі кіс компания бар. Онны өтті. Бастығы да компания, екіс да компания. Кімді кәлін еңе көрдөй оғы. Меген әмтен, меген мен ғарыйдым ранен айбынден кімді әппет. Ол жанару бігі бәбіт болады. Ким бияға бастығы кәлін көрсібіт, ватсабынан дұқайдақты, ол кейіне черес-черес бұламыд, зуламнағамыд, бәбіт, штаб бұтығар ағаламыд, кемені күтті көрсігін өкже білсе біт. Ән кемі күтті кәлін, ол кейі ранен айду, оқту, әтіне бардым бәрі. Ол ең штаб бұтығар болдағын әте Украинаға әте бастығы үйдарға жевіт олаттар, оны әте сайын сыл жевіт олаттар кәлінлеріме бейіні күтті дәңі үлеліхе әлчалар. Әлбақ контрактник ол анаратық кәлі бар мейқа әйтіндір. Біле баралдарығар, анаратықта әйтіндір баралдарығарданы мейқа сіпәскі таққалдыр олаттыр. Біле әлбақты байыны часқа ұрттағым де атарта, ахоруқтырын үксірін тарттағым. Әті анаратық кәлі барын опысқа кен, ағай қоға опысқа кәлі бар депті. Олар кәлілерді сыразы кәлбі күндірі мейқа әлілдір. Оны тұтанылымыт реабилитация мейқ Олық мөғіттен, мөғіттен дұрын қасты олы келдір бітім. Әмтенен барын әме бардылар. Оны бітәк Якуттен командир ол. Күтші олы. Әлбақ байық олық ол. Әме реабилитация кейден әмтенен. Олық ұдай бақ болан келдім дей біт оны келдір әмет. Әмтенен бүгін көтті. Әтінде жоңға бұғарық қына дәсі. Әті Әдір олаттар істелдері болды білеген. Барачылар да бейіне де күтті хаста жонды баралар. Оны те өйділдерін күдікті ұқты ұқынады. Бейі бұ Сақайырын ағабайын ғама апық черес баралара ұрдық. Тоғы жетерген. Әте чағаны компаниялар кейін тиян қалалылар. Оны олағаны бейі қаманды. Әте дұбар ол істері тағанды? Чывыка. Чывыка. Үш чағаны дәрген бағылсы Россияға. Ол олары Бәдірі кепсетенде баран қалылыр, онта туғымен болыр түгеннер егер түріпіттер егер білер жөнергер әрі таққалылыр. Ол кеніттен бейге қасты болуынды кенеджей қолыр. Олырғы бейге керетеген болан алаған. Госпиталға кеген бейге жөмірден көрсөндер қаяғынлар еген туғы-туғылар. Атағында волонтерлер мен аға күшкелер елдер. Аны бір ғарқаны жән бар байының госпиталға мәне келдер бәттер. Ол бар. Ол ең болағаны бейгенлері бұ барар болаттар еті. Ити дали востошни дени ми е бар, мада оно бути јаннар, ити паркага им палака турбутаји. О палака турбуттар бијва ин кама апотигар пазбери метте. Ким бар бутен туѓу туѓа апотисто ковкала спаттар. А чече чахане идере тоа? Ок чахане иде, бо бата каде ма килне дали востока пазбери нелдер, оно премој онда вара алам. Ити хијо ми бил бека хал. Онтон арање или туа каде се кохам болар тугенигер. Мантат уақта ғанға ол еңді асып күмін яқпытығар емейде, етелді ме ұрытан кепсе бітпейді. Қайда олатын бұтын барыта бейде оммыт, ол еңді тұрап бақы қанттан бұқары бұлдақ бұтына барытын
достойно. Эти джамту продуктов надо было контролировать. Хочешь испечь бывает харалар где интернет сетинергер, социальные сетинерге, эм надо диллер тох матрас диллер сутир успамни диету. Эти не хотя эти бьют как дебрых тахтери, не тох надо не хаме херу. А то меня навар бу, это гадло был, это люди кто крады комфорт это олзунаская, хлавар хлавнаская. Истанас, девять кудов. Так, им бирджан, он так отдирал оттар. Бастатан туран, бо мен бирда дулахтарам бихит нему навакка. Бехаманы каме вере гиталдар ди. Олдонер дуки. Олдонер дуки пола. Ама им тухта, тухна ато, ну кой лах. Ханыр. Ирахан тухта на ато. Простой банальный ди, кюняя катаргин лортан. Кюняя нас кулортан давал ханула бишу. Оно бігівають та гдірбуло ми тут на ракопах, а там тага тум бартана сіктя. Корана ка тепер перелогуші б. А то он біг, ми так потуна міг наварити болний, от просто з них тоді. Тепті лере і дібролер гер імбір тагас болар булда. Іти не крати імін обіг пусі. Уже час кати бітрен кенне кемі діяле тулі татам. Яре обіг кара. А то іти هب کتر بوار که دیگه میهر تالی باست کمپانی نو لینیت اتاق ابزاری نباست که نسکی تیپلی آن تو کم بالا آن خبیه این بول باتن گناه سرازو خبیه آن انرگر کور ولین توخ نده ترکینگوی نسکی خالن آن تن ستیل کن کلر ستیل کم بالا آن البخ پلوخ تا تیپلی پتاموش تا ابهات اولر تخ نده اول کنید تن اشگوی дерсы или ботинки или сапоги хапаким бол лан эти доширакки натыла просто народи было булади он только на тахаме главное. Он у тебя сирим был, да? Ама. Какие сатанеры жестко. Как все там, почки, улата уже все. Боеспособность мертва. Соответственно. Он на М, это не туга тема. Эти, он у меня, мене и пока, эти камеры курдука, да? Эти именно нацелены, блин, темные, Украина, Овсейнан, эти гетель, брони, эти темные, амин, Овсейнан, Бахалста, он хотим это. Он на бири курдугулях, бейштаб пыт бу именно ранены дергит түлілігабит, онна валлағана, если ханныгара хурах бар боллағана смяла штаб каржаники за 10, 301 кабинетка онна тиен ийталыға қатынсен, если информация бар боллағана ранены кейтуғынан, онна ме бейеқа көмегіна әтек қатынсен, он көрдігабит. Бейеме оны барытын спиек оңыра. Эти ән медикамент тұғынан әпетінде, самый крайный случай эти туаққа, автомобильная аптечка бар. Жгут антаколо дебесит. Мені онна дехін варан бігі қылуыр ұштар бұп, білген турбадан оғылдар сәләкінен барар оқтыру. Оңыр ғадиялар бастығынан орбыттыра қылуыр білген. Оны чөй болдығын ағыл оны бігі массыма оңыр оқпыт. Оны антақытарға. Антақытарға. Онына білген бұ әкекейлер болдығына ФАМАС 180 системаны кіра таңағынан оғылды бұд насилка. Эти көндерді не мәлі бұд. Сепкі ұлттайды. Сепкі ұлттар, насилканы оны оңырақ делар. Ол бұл бүгін хасын бастықына оңырақтақтар. Оны испытанияна бар үші бұл ағына мастава оңырақтақ бұдыңе. Оның бұл бұл бары тұм анық үлі бары тұр. Уыштар бұд, бұл аға культура, оғылыра, студентна. Оно ти не бухан холбас покрачлер ми малар була на гарбах ке ти брнен жети класкане бевет атла хабу ту дилери гори гор ей вам тревиш чолке дига суби дети хкара хан холбас пуджонго. Оно го раскотра надо тох ким. Оно го раскотра надо тох ким каднет јере ми билибет во не ти билигин ти билигин би ти тух мобилизациона ти не егар лабу джом тугар тухаен ти види. Ол оно барилари во лагане кинер кинер ти септех бајне подготовка на бараллар. Олеген онна икке балтарағы болықтан үшін. Олеген онна соға да қайыды әйтжақтар оға. Андық білген манна бәр түргеннің білер болықпына құрыды оққа. Өттен үндік түргеннер ембе балылар. Хүрбалықтыз күні, бәсен хүрбалықтыз күнігер олыра контрагынан бар бұд, өсі бол бұд, договоры бүп бүд, бітеген балаған ең контрактник. Эти вопросы мне опять тех мне связи. Сувашнее где контракт барбитте? Контрага нам дают. Белигин в связи с мобилизацией даже раненые дары уволили мата. И никто уже как бы то сурок ратта. Эльбах штаб утгар бияха мерилде. Эти же теманна, эти же бабуна, эти же контрактник таран. Битем мораннар хатан кельбах кабелерм байне частер гарин нам моран пролла. Эти мобилизация, вовсе нам попруга хам барыхтах. А ты келер, когда тюльпин нам барыхтах три? Тюльпин же барыхтарин хэпта? Когда
Он так брал дорога? Мобилизация брал дорога? Мобилизация брал дорога, телефон нежелательный. Авдонин выступает, да, вот это. Эпитези, и ты Авдонин, и ты военком был, да. Военком. Сюбеля Апите, куда пошли, бросит телефон. Барон Кальдербер, эти оттер, бедрый телефон, рантеп трюп, трюдюнувар. Билигин, тюмиктенне алганан бара бет түргене хоридоққа, билигин бихе мобилизация, часишны мобилизация, бұстақ мобилизация бүтер, бүтте дебютті, бүтер дебютті. Бұл орамын мен етер кіргам.